Видели и еще увидите танцы испанского происхождения. Уровень исполнения вам судить о уровне. А то, что эти номера по плечу только профессиональным танцовщицам, это я зарекаюсь. Полина у нас актриса универсальна. Помимо того, что она прекрасно играет и танцует на сцене, она еще поет. Великолепно поет. Хотя над небом нашей родной Чувашии меньше звезд, чем эстрадных звезд эстрад, чтобы тебе сопутствовала фортуна, богиня удачи и счастья. Ӑнлантӑр пулӗ. Ӗнепе 20 ҫул хушши ҫак сцена ҫинче, Ҫамрӑксен театрӗнче, ташламалли самантсем те пулаҫҫӗ. Ҫав ташӑсене пӗтӗмпех мана кам вӗрентнӗ тесе шутлатӑр ҫапла? Юрий Свинцов, манӑн педагог! Ҫавӑнпа та манӑн та ӑна ҫакӑн пекех яланах ҫамрӑк пулма сӗнес килет. Телейлӗ пулӑр, Турӑ пулӑштӑр сире. Эсир сывӑ пулсассӑн эпӗ те пӗтмӗп пулӗ тесе шухӑшлатӑп. Тавах сире. Полинушку нашу сейчас будет поздравлять от имени театра оперы и балета художественный руководитель театра, народный артист республики Валерий Иванов. Добрый вечер. Добрый вечер, Полина. Вот я смотрю на нее, вроде недавно как вместе учились. Вот если смотреть на нее, можно подумать, что время остановилось. И как-то по отчеству называть как-то грех даже. Вот только юбилеи как-то напоминает, что как-то время движется. Вот. Я думаю, Полина еще в будущем все главные роли еще не сыграны. Главное, чтобы ей побольше здоровья, остальное у нее все есть, а радость приносите вы, дорогие зрители. Дай Бог, чтобы все время на каждом спектакле Полины было столько же зрителей, как сейчас. А то, что в настоящее время, что может подарить театр оперы и балета? Только песни и танцы. То, что мы с удовольствием делаем. Сегодня, как нельзя кстати, наверное, будет еще какие-нибудь задорные и веселые песни. То, что я пока не забыл свою специальность, на кого я учился. Вот. Спою русской народной песню «Вдоль по Питерской». А вот сейчас прекрасный цветок, напоминающий Полину, такая же белый, красивый. Вдоль по Питерской. Поцелуй меня, кума душечка. Эх! Халӗ Халӗ Полина Чамжаевана училищӗре калаҫу ӑсталӑхне вӗрентнӗ педагога Раҫҫей тата чӑваш культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Зоя Дмитриевна Ярзуковӑна сцена ҫине чӗнетӗп. Урамра театрне ҫитсессӗн иртсе кайма ҫук халӑх. Фойене кӗтӗм те пӑрӑнса иртме ҫук халӑх. Зала кӗтӗм те ниҫта тӑма ларма вырӑн ҫук куракансем. Пурнӑҫ япӑх та пурнӑҫ япӑх теҫҫӗ. Театр пур чух, куракансем пур чух, Полена пек артистка пур чух ӑҫтан пурнӑҫ япӑх пултӑр-ха? Пӗрле вӗреннине аса илтӗм. Театр пуҫланса кайсассӑн выляма кадрсем ҫукчӗ. Артистки ҫук, здани ҫук ӗнтӗ, пӗлетӗр. Музыка кирлӗ, ҫӗр ҫывӑрмасӑр тӑрӑшаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑнти артистсене, мӗнпур артистсене мӗншӗн юбилей пулать? Эрнерен тенӗ пек ҫак театрта пирӗн сцена ҫинче паха артистсене чысласа ирттеретӗр эсӗр. Ҫавна пӗтӗмпех Вячеслав Оринов ӳстерсе туса пыма пулӑшать. Полинӑпала паян Славӑна пӗрле ҫак сцена ҫинче курсан ҫӗре ҫити пуҫ тайнӑ пулӑттӑм. Чӑннипех те ырлаша пуласси тихаран паллӑ тенӗ. Полинӑна эпӗ паян куртӑм та халь ман ӑна хӗрӗм тесе чӗнме те хӑват ҫитмест. Патша умӗнчи ун хӗрӗ пек юмахри пике пек тухса тӑчӗ те вӗҫсе пыракан сцена те ташлать те юрлать те вылять те. Ман чӗре таҫта ҫӗкленсе кайрӗ. Ҫав Полина-ши вара вӑл манпа юнашар ларакан чӗппӗм пӗчӗк хӗрача тесе шутласа пӑхса тӗлӗнтӗм. Чӑннипех те халӑх юратӑвне тивӗҫлӗ пулчӗ. Чаплӑ ята илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Тата вӑл сцена ҫинче нумай ӳссе пынипе халӑх юратӑвне, народный артистка ятне илме указ тухасса кӗтсе пурӑнӑп. Полина патне туяпа утса хӑварӑп та ыталаса чуптӑвӑп. Зоя Дмитриевна. Каҫарӑр та, Зоя Дмитриевна, эсир мана хӗрӗм тесе калама та вӑтанатӑп терӗр. Анчах та манӑн сире яланах анне теес килнӗ, халӗ те аннех тейӗп. Зоя Дмитриевна мана вӗрентнӗ калаҫма, утма, юрлама. Ҫавӑнпа та паян манӑн ӑна та чечек ҫыххи парнелес килет. Халӗ вара манӑн хамӑн педагогсене юрӑ саламӗ парас килет. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Халӗ сцена ҫине Добрый вечер. Я представитель Аликовцев что-то не вижу. Я представляю Чебоксарский агрегатный завод, директор по социальным вопросам, кадрам и режиму Андрианов Георгий Николаевич. Со мной рядом Макаров Владимир Никанович, начальник отдела социального развития агрегатного завода. Уважаемая Полина Ивановна, после всех тех поздравлений, которые были высказаны представителями искусства, очень тяжело подобрать слова благодарности за ваши те роли, которые вы сегодня часть показали на сцене, и мы знаем то, что вы творите на сцене. Нам, представителям промышленности Чувашской Республики, очень хотелось бы, чтобы мы могли с вами порой равняться. Где-то это получается, где-то и не получается. Так что будем стремиться к тому, чтобы мы с вами могли сравняться. У нас есть добрая очень примета на агрегатном заводе, я считаю. И так как мы давно уже работаем с представителями золотодобытчиков, в каждый добрый юбилей мы заказываем медаль памятную. Естественно, к 20-летию творчества Полины Ивановны мы тоже самое позвонили на север. Они нам вовремя его прислали, отлили и прислали. Полина Ивановна, разреши, пусть она тяжелая, но она соответствует вашей творческой деятельности. Почетный медаль. А в целом, подарок от агрегатного завода, ты знаешь что, это уже, по-моему, дома стоит. Так, по-моему, Юра, нет? Вот. Это спальный гарнитур. Поймите, Полина Ивановна, хоть в назидание, хоть в наше оправдание, нам бы, агрегатчикам, очень хотелось, чтобы имя Полины Ивановны и фамилии Чамжаевой Владимировой чаще оно на сцене звучало, чтобы те роли, которые вами были исполнены до сегодняшнего дня, и те роли, которые вам предстоит исполнить, они не только прославляли Чувашскую республику, но и сцены России и стран СНГ. Но на странах СНГ, чтобы вы не останавливались, чтобы вы, как прекрасно сегодня исполнили танец, и могли тягаться на сценах Испании, Италии и на других сценах других стран. Чӑваш халӑх поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫапла каланӑ: «Ҫук-ҫук теекен улталаннӑ, кам ҫук тет, вӑл суккӑр чӑваш». А чӑвашла каласассӑн, Полина Ивановна, ман сире сӗнес килет, сирӗн сцена ҫинче сцена ҫулӗ вӑрӑм пултӑр, сывлӑхсем питӗ мӗнле калас. Чӑвашсен юманӗсем пек пултӑр, а ҫемье Юрий Викторович пулӑшнипе, эсир тӑрӑшнипе питӗ чаплӑ и чыслӑ пултӑр. Полина Ивановна, Элӗк район администраци сире ҫак сцена ҫине тухнӑранпа 20 ҫул ҫитнӗ ячӗпе питӗ пысӑк чӗререн саламлать. Пурнӑҫра вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, сцена ҫинче яланах пире пулса ларакансене ҫирӗп сӑнарсем, хаклӑ сӑнарсем яланах калӑпласа памалла пултӑр тесе ҫавӑнпа пӗрле пурнӑҫӑн кашни юппинчех тулли телей сунать сире. Элӗк Енри Ураскилт ял администраци территорийӗнче питӗ нумай паллӑ ҫынсем. Вӑл шутра сакӑр писатель, икӗ генерал. Пӗр Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ врачӗ шутласа кайсан вӗсем татах та чылай. Пӗр артистка анчах пулман пирӗн таврара. Ҫапла вара пӗррехинче Туривыл ялӗнче Юрий ятлӑ йӗкӗт ҫуралса ӳссе Шупашкара килет. Шупашкарта вӑл сӑпайлӑ та хитре те илемлӗ Полинӑна тӗл пулать. Унпа паллашса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ҫапла Ураскилт ял администраци территорийӗнче артистка те пулса тӑрать. Хисеплӗ Полина Ивановна, паян эпӗ сирӗн пата Ураскилт ял администраци территорийӗнче пурӑнакан халӑхран хӗрӳллӗ салам илсе килтӗм. Сирӗн пуҫӑр ҫине телей ҫумӑрӗ ҫутӑр. Ҫулӑр пӑхӑр сукмак ҫине ылтӑн кавир тӑрӑх ирттӗр. Кӑвак та янкӑр тӳпере ҫӑлтӑр йӑлтӑртатнӑ пек йӑлтӑртатма сире Тури ырӑ сывлӑх патӑр. Табак. Илтӗнет-и табак? Тархашӑн. Дорогая Полиночка, от близких друзей, друзей вашего мужа и вас тоже, мы хотим вам преподнести небольшой подарок в честь вашего юбилея, а также поздравить вас. Мы восхищаемся вашим искусством и желаем вам всего самого хорошего, доброго, счастья, любви, ну, и всего самого творческого. Так, наверное. Спасибо вам большое. Так, подарок я бы хотела попросить, чтобы вы вынесли. Там такая небольшая маленькая коробочка. Да, вот, вот это самое. Пожалуйста, помогите вынести его на сцену. Ай-ай, килсе кайма пулать. Мӗнех, ҫемье тусӗсем, агрегат завочӗн халӑхӗсем, Элӗк районӗн ҫыннисем, тӑвансем, тус-тантӑшсем, сире пурне те тавах, сире халалласа манран тепӗр юрӑ йышӑнса илсемӗр. Тата камсем пулчӗҫ тетӗр? Элӗк районӗнчен килчӗҫ. Вӗсем мана кине тесе чечек пачӗҫ. Тавах вӗсене пурне те. Халь вара сцена ҫине фаворит ташӑ ушкӑнне чӗнетпӗр. Ун хыҫҫӑн кӑшкӑрать. Халӗ эпӗ, тӑванӑмӑрсем, сцена ҫине Канаш районӗн ентешлӗхне тата Канаш районӗн халӑхне ҫакӑнта сцена ҫине чӗнет тархасшӑн. Эпӗ Канаш ентешлӗхӗн ертӳҫине Анатолий Кивече сӑмах паратӑп. Хаклӑран та хаклӑ. Пирӗншӗн эс Полина, пирӗншӗн эс савӑнӑҫ. Тӑвансем, ҫакӑнта ларакан ҫынсем, пирӗн канашсен паян савӑнмалли кӑна юлать, мухтанмалли кӑна юлать. Ҫапла шухӑшласа ларатӑп та вара. Мӗн тери лайӑх вырӑнта, мӗн тери экологи тӗлӗшӗнчен таса вырӑнта ҫуралса ӳснӗ пирӗн Полина Канаш районӗнче ҫаранлӑ, вӑрманлӑ, тӑрӑшуллӑ вырӑнта. Сывлӑшӗ, ҫӑкӑрӗ, шывӗ, хӗвелӗ, курӑкӗ, ҫырли, мӑйӑрӗ пурте уншӑн ӗҫлерӗҫ пулмалла. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек пултаруллӑ артистка ҫуралчӗ пирӗн енче. Унпа эпир савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Канаш тесен паллӑ ӗнтӗ. Вӑл пирӗн Шупашкар республика пуҫӗ тесе шутлать пулсан хӑйне. Эпир канашсем хамӑра ӗнтӗ мӗнле каламалла, пур еннелле ҫул кайнине шутласассӑн, вӑл пирӗн республика кӑвапи пулать пулин те, кӑвапа мӗнле вырӑн йышӑннине эсир манран лайӑх пӗлетӗр. Ҫак театрта та, тепӗр театрӗнче те пирӗн Канаш районӗнче ҫуралнӑ артистсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Театр ӳнерӗнче ун хӑватне, ун хӑватне, ун илемне тытса пыраҫҫӗ. Ҫавсенчен пӗри пирӗн Полина. Халӗ йӗркипе каять. Япалан йӗрки пур. Япалан йӗрки пур. Халь йӗркипе каятпӑр. Малтан ҫапла тӑвӑпӑр. Ку ӗнтӗ чун ҫимӗҫӗ Кипеч Пичун кӗнеки пултӑр. Ку чун валли. Чун валли. Чун валли. Тытатпӑр, тытатпӑр. Эй, кун пек япалана эпир тытма хавас. Пирӗн Полина сцена ҫинче илемли пирки иккӗленӳ ҫук. Хулана тухсан та, яла кайсан та, Канаш районӗпе ҫанта киленсе утса пынӑ чухне те Ӗнтӗ ҫак Полинӑна ҫуптӑваканни Чӑваш кредитпромбанкӑн президенчӗ. Манӑн дядя чӑвашла каласан кукка. Вӗсем хӑйсем ҫавӑн пек вӑрттӑн калаҫкаласа илчӗр. Ку пирӗн ентеш президиум членӗ, Ҫӗн Шупашкарти «Жигули» фирмӑн генеральнӑй директорӗ. Халь, халь эпӗ сӑмах паратӑп. Канаш хули администраци енӗпе питӗ Полинӑна юратса мӗн терӗ. Эсир арҫынсем яланах малтан сиксе тухса калаҫатӑр терӗ. Хӑйсен администрацинчи арҫынсене ҫапла лартса хӑварчӗ те эп хам тухап терӗ. Вӑл пирӗн культура пайӗн пуҫлӑхӗ Алла Геннадьевна Трофимова. Малтан чечекне тет, кайран сӑмахне. Хаклӑ тӑвансем, хисеплӗ куракансем. Эпир сирӗнпе паян пурте пӗр шухӑшлӑ пулса ҫак уява килтӗмӗр. Килӗшетӗр пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен эпир Полина Ивановнӑна хисеплетпӗр. Кулленхи сцена ҫинчи ҫак театрти артисткӑна ҫав тери юрататпӑр. Паянхи кун вара, паянхи кун вара унӑн кулленхи ӗҫне, унӑн творчествине пысӑк хак парса чыслама килтӗмӗр. Канаш район администрацийӗ Полинӑна хаклӑ парне тата ҫыраймӑй энергии, здоровья, счастья, успехов в вашем творчестве. Желаем вам сделать еще больший вклад в процветание чувашской национальной культуры и долгой-долгой жизни в искусстве. Ҫак сцена ҫинче тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанас килет. Сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫлӑх пултӑр. Это был самый Черетпе пултӑр-ха, йӗркеллех пултӑр. Кунта пирӗн хамӑр ентеш, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Галина Пескова килнӗ. Вӑл Полинӑна салам каласшӑн. Полина, тахҫан пӗрле вӗреннӗ чухне эпир студентсем пулнӑ, пире вӗрентенкӗ стипенди панӑ-ха, анчах та вӑл пире ҫитмен, студент пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑ. Вара санӑн аслӑ пиччӳ Пире пӗр мих ҫӗрулми те килсе паратчӗ. Ҫав ҫӗрулмине пӗтӗм общежити Полина патне илме чупатчӗ. Вӑл ҫӗрулми пире ҫак канфетран та тутлӑрах пулнӑ. Тавах санӑн аннӳне, сан тӑванусене пире ҫав ҫӗрулми ҫитерсе вӗрентсе кӑларнӑшӑн. Тӑвансем, халь эпӗ сӑмах паратӑп хӑй ҫуралса ӳснӗ ял администраци пуҫлӑхне Пахомов Иван Николаевича, унтан Родина хуҫалӑх ертӳҫине Мокин Михаил Петровича, Полинӑна вӗрентнӗ икӗ учительница килсе тӑнӑ ҫакӑнта. Пӗри Людмила, тепри Роза Александровнӑсем. Ҫавсем пурте кунталларах иртӗр тархасшӑн. Тавтапуҫ. Пире Полина, юратнӑ Полина, хисеплӗ Полина, ҫакӑнта паян Чӑваш Республикин тӗп хулине пӗтӗм хамӑр тавралли ҫынсене, Шупашкарта пурӑнакан таврари ял ҫыннисене ҫакӑнта пухма, юмахлама май туса панӑшӑн пӗрремӗшӗнчен салам сире. Спасибо вам. Куратӑр пуль, Полина, эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ май кил таран шал тулли пултӑр тесе тата килес текенсем нумайччӗ ӗнтӗ. Ну, пурне те мӗнле каламалла, пуйӑсӗ ҫук та-ха ӗнтӗ. Май кил таран эпир ҫитрӗмӗр. Чыслӑн, йышлӑн, хавӑрт сирӗнпе та килчӗҫ пӗрле. Пӗрремӗш шкулта вӗрентнӗ ҫырма, калаҫма, юмахлама. Ҫавӑн пекех вырӑнта сире чӑвашла калаҫма вӗрентнӗ. Унӑн вӗрентнӗ учительница килнӗ. Ҫавӑн пекех пӗрле эпир килтӗмӗр вырӑнти пуҫлӑхпа Иван Николаевич Пахомовпа. Мӗн каланисен ҫумне эпир ҫыпӑҫатпӑр, вӗсен ҫумне эпир мӗн каласшӑн? Эсир яланах чечеклӗ пулӑр, аллу-уру сирӗн ҫӑмӑл пултӑр, куҫу-куҫу вичкӗн пултӑр, яланах чечек пек чечекленсе ҫӳрӗр. Эпир сире пӑхса савӑнса тӑратпӑр. Килес текенсем нумайччӗ, пурте килме пултараймарӗҫ тесе ҫавӑн пек ҫыру ячӗ сирӗн пата. Тархасшӑн вуласа пама ирӗк парсамӑр. Хисеплӗ Полина Ивановна, Канаш районӗнчи Родина ял хуҫалӑх кооперативӗн кооперативӗнче ӗҫлекенсем тата ентешӳсем сире театр сцени ҫинче хӑпарнӑранпа 20 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Полина Ивановна, эсир ачаранах артистка пулма ӗмӗтленнине эпир лайӑх астӑватпӑр. Шкулта вӗреннӗ чухнех Малти Тукай клубӗ ҫумӗнче драмкружока хутшӑнса таврари ялсене спектакльсем кӑтартса ҫӳрерӗ. Ял ҫыннисене чӑвашсен йӑлли, йӗркисене халӑх хушшинче тытса пырассине ҫирӗплетсе, ҫавӑн пекех хӑвӑр та вӗренсе пытӑр. Тӑван ялти клубӗн сцени сирӗншӗн пӗрремӗш утӑм пулчӗ. Эпир, ентешсем, эсӗ профессионаллӑ артистка пуласса пулса тӑрсан, сирӗн сцена ҫинчи пултарулӑха яланах сӑнаса, унпа савӑнса тӑнӑ, мухтаннӑ. Акӑ пирӗн Полина. Хисеплӗ Полина Ивановна, сире ентешсем юратаҫҫӗ. Эсир сцена ҫинче вылякан рольсем пире кӑмӑла каяҫҫӗ. Эсир сцена ҫинче ырми-канми вӑй хунине халӑх чыслать. Ахальтен мар пулӗ сире Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки хисеплӗ ята пачӗҫ. Эсир пирӗн таврари паллӑ ҫынсен ретне ӳстертӗр. Юратнӑ Полина, ҫакӑ паллӑ кун ячӗпе сире тӑван ял ҫыннисенчен, ентешсенчен ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пултарулӑх, Пултарулӑх ӗҫӗнче ӑнӑҫусем тата пурнӑҫри тулли телей сунатпӑр. Ял хыҫӗнче алсӑртлӑх, айлӑм, лере мӑнулӑх, тӑм ҫырми, тӑван кӗтес эс юрӑ майлӑ чуна лӑпкатӑн ытарми. Хисеплӗ Полина Ивановна, тӑван яла пырсах ҫӳрӗр. Эпир сире яланах хавас, Шанатпӑр, сирӗн пултарулӑх ӳссех, ҫирӗпленсех пырасса, халӑх артистки ятне илессе. Ырӑ сунса ӑшӑ пилпе Канаш районӗнчи Родина ял хуҫалӑх кооперативӗн коллективӗ ячӗпе председателӗ Мукин, Ҫӗнӗ Чалкасси ял администрацийӗн пуҫлӑхӗ Пахомов. Юратнӑ Полина, Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ